Ko on zapoje, padejo note v deliri. Z nami v studiu prvi glas Dalmacije, Marko Škugor. Marka Škugorja imamo v gosteh in slučajno je padla ena ideja, pa malo sva potunkala z Matom, zdaj našo Damjano, ne? Da nekaj zapojete, zdaj pa ne ve, kaj bi pela. A možemo neku dalmatinsku, recimo. Kjero? V dolini tihi je vasica mala. Ne, ta ni ta pravi. V večernem zraku seže mirno. Ne, to ni dalmatinska. Ta niso. Ovo je izvorna dalmatinska iz okolice Šibenika. Gremo naprej. Kaj? A kar začeti moramo, ali kaj? 3, 4. Ti zame si bila karosa na cviču. Bićeš gošća na koncertu. Evo ga, imamo. Noče pet. Nadejte, no? Savu sa napila i ljubav i sriću. A ja bi ti Ne, jaz ne moram. Pismo ti priči. Gremo. Još ljubav ima kao ja u svići. Da te mogu pismo zvati, ja bi piva život cili, da se barem opet vrati vrijeme kad smo sritni bili, da te mogu pismom zvati, ja bi ti piva, ne bi staja, da se stara ljubav vrati, ne bi pismi bilo kraja. Če ne moram pet, pa se čisti sam. Pravi duet. Pravi duet, Marko, hvala ti. Radio Fantasy.